pengakuan dari mereka. Sekarang aku tanyo, kamu jawab ya. Namo kau siapo? Erwin. Erwin. Namo kau? Rizky. Kau Erwin, apo yang sudah kau gawe ke? Sampai begal. Kagek kemarin? Hah? Begal. Begal. SMA 10. SMA 10. Begal. Apo yang kau ambek? Motor. Motor. Untuk korban ya? Di ruko. Ruko. Rukonyo apo? Kau apo ke? Ruko macam, macam-macam. Yo, tapi rombongan kau. Yo. Termasuk kau jugo berarti terlibat, yo kan? Untuk korban ado. Kau Rizky. Hah? Kau bacok make apo, Ki? Di tentang gergaji sisir. Gergaji. Seberapo besak gergaji tu, Ki? 1 meter. Ki, ya. Kau waktu begal tu di mano be tu? Yang mano be kau melok? SMA 10 itulah, Pak. Cak mano cerito ke awalnyo, cak mano tu? Kau memang merencana begal atau memang cak mano? Ya, awalnyo tu kami tu tawuran itu, Pak. Ah, terus? Kawan yang musim enam, terus kami keliling nyari musuh, ado yang kawan kami keno. Oh. Jadi kami nyari musuh, keliling, ketemulah di pom bensin Macan Lindungan. Pom bensin Macan Lindungan, terus? Terus di sano kami saling serang. Ah. Di sano. Saling serang, udah itu lari, terus kami ke simpang SMA 10 itu ketemu dia, ketemu korban yang kami bacok itu. Oke, jelaske rombongan kau, ado berapo? Rombongan sekitar 20 lah, kurang lebih. Wong 20. Ya. Jadi yang diamanke wong berapo? Tigo. Tigo. Yang lain masih tahap pengejaran, eh? Ya. Ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.